Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sore ini kita masih diberi kesehatan. Sore ini saya akan berbagi buah jeruk Bali atau sempage yang akan saya hadiahkan buat teman-teman yang mungkin istrinya ngidam buah ini. Dan cangkokannya yang paling penting. Jadi teman-teman yang pingin nanam, ada lahan sedikit, bisa menghubungi saya untuk mendapatkannya. Siapa yang paling beruntung, dia akan mendapatkan 3 cangkokan. Tadi kita sudah petik buah jerutinya, buah atau jeruk balinya. Sekarang kita akan berbagi manfaat dari jeruk Bali ini. Satu, jadi helm kayak gini, jadi kalau ada razia bisa untuk menghindari razia, tapi jangan lolos gitu, berhenti pas razia saja. Manfaat lainnya jadi obat batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya dahsyat. Kita cocol dengan kecap dan taruhkan cabai sedikit, ampuh, jadi insya Allah jadi batuknya kabur, penyakit yang lain datang jadinya. Kita coba lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Dahsyat sekali, rasanya betul-betul super. Demikian tips sore ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.